Marede maita sian bukuede nomor 14 ayat sada saat rodi ayat tolu.
mar hite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi perbadia, na turma palangit dot tanon. Amen. Dialo debata do akan najukat roha, alai dileho do asini rohana, tu akan nasarep maroha. Haleluya. Ale Tuhan debata para siroha jalan na bonar, mau liate hudok kami, ala di papasar ho tuhami barita nauli, na manodangi rohanami, ay alani i ubain hutadahami, ho dohot lomoni roham, di pangido rohanami, naing mangulaon lomoni roham hami saleleng dingolon, jalan naing martua hami bahenomu, sai parbadiai marohanami mar hite-hite todim jala pargogoi mahami mangorom hisap-hisap dot manggotapon roha portibion sai palas marohanami mangoloiho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demeditasian buku di nomor 514. Lulungan namago aton salpu aringi mulago wanani ago sotung salpu aringi sondani Tuhan luho paimana Tangion hamuma patik ni debata iman ini siang Yohanes 10 ayat 10 sada. Parmahan na denggado anggoau diseyahon parmahan na denggadido hosana humokop akka biri-biruna ima sahatna atong ramangidogogo mahita tu adopan ni debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaw na hubar tu patimi. Amin. Mari dimeta sian buku di nomor 688 ayat 1 2. Tuhan jojo tomar sardo kaki alam salah pambahe laki atap kunakana laki jora ama pakulikit metu paso une mambajut rohani dongaku be pikiran atana murah pure jora mama. Tato poti mado sata nagurangi tuado pani debata
martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami nadi buan wagijang pargogo na sohatu dosan pardegan basa doho jala rodi saleleng na do asini roham sai marpamuati maroham di hajaton nami jala sai unang be ingot akka dosa nami ay jot do hami mardosa maradopon ho jala jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosan nami di hatam ale Tuhan Jehovah saya unang paingot-ingot pangalosan nami unang ala asin di roham saya urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuan nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesendo sata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah nunga di arsai ho au marhite sian akka dosam. Jalan nunga di lojai ho au marhite sian akka hajataunmu. Au tutu au sadiri manalesei akka pangalasyum ala di hadiriyokku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangau pema di debata na digijang. Korsian pungon ina.
Mari demaita sian bukuede nomor 177 ayat sada. Namar mahaningina parholong rohai tiba Tuhan Yesus silehon tuai silehon tuai. Turpuk epistel di mingguta sadarion imana nianet sian buku Markus mabuka bidu onom ayat 30 saat rodi ayat 34. Markus onom ayat 30 saat rodi ayat 34. Tajaha margati soreng siak kami mana parjolo. Dungi marpungu maaka aposteli tujolo ni Yesus di paboa ma tu ibana sasude nani ula jala nani ajaron nasida. Dungi bohrat manasida marparau sumurut tu inganan nasuhi. Asa dina tardarat Yesus di idama punguan na boloni gabe asima rohana mida nasida ay songon biru-biru nasida naso marparmahan gabe godang ma di podaon tu nasida ima sahana martua doakan atu mangion hatani debata jalan no piopsa. Amin. Puji-pujian sian remaja.
Kor na poso bulung. Lord, I keep serving your praising my Jesus. Keep serving your praising my Jesus. Keep serving your praising my Jesus. Ain't got time. 'Cause when I'm hitting the sea, when I'm hitting the sea, when I'm hitting the sea.
Marede maita sian bukuede nomor 672 ayat 2 do tolu. Tidakko maha porsiatai songo nahi tidakko ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rap maita madok au porsia di dibata Jehova ido ama parokoko na satu dosan na tono palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata Jehova na sasadai imane tinubuan si Maria na gabe-gabean sienton di perbadia adorang sohaubuan Ido tuhata na tumao na bernit di panghungulan silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dung tanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hudul tu siamuni di bata Jehova amanai pargogo na satu dosani isima ibana pai mamulok sogot tanaon mang humi halak na mangulu do na mate au porsia di tondi perbadia Jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, do dia sesani dosa, do dia hatayne madok, mulak mangulu sogut daging halak nung mate, do dia ngauluan nasara sudah. Amin. Tabege ma kor sian lansia. Tabege ma titing di huriata di bagasan minggon. Tikting HKBP Tamarunang Minggu tanggal 20 Juli 2024. Angka rumah mi 1 nama ragam. Sada goar ni minggu ta sadarion 5 minggu pawaluhon dung tirini tatis. Topik minggu Jehovah marmahani bangsona. Dalam bahasa Indonesia Tuhan mengembalakan umatnya. 2. Pertangyangan wilayah tolu. Di patupa huriata do pertangyangan wilayah tolu di hari Senin, tanggal 27 Juli 2024, masuk pukul 10 siang 00 wita. Di bagas ni keluarga Amang T. Simajuntak SE, Inang Dr. YSW Buruhta Barat SPPA. Nama ringanan di Jalan Telepon 5 nomor 162 Telkomas. Asaroma Sude Ruas Wilayah Tolu Parhalado Dohot keluarga Madohoti Ulaoni. Ibadah Minggu ceria anak sekolah Minggu HKBP Tamarunang. Di Patupa Huriata doh ibadah Minggu ceria anak sekolah Minggu HKBP Tamarunang di hari Sabtu tanggal 27 Juli 2024. Masuk pukul 10.00 wita di bagas ni
Jevan Etelin Clement Sumbaya, Dohot Jesslyn Ellen Casey Sumbaya. Nama alamat di Villa Sudiang Sejahtera Blok B2 nomor 10 Alu, Jalan Batu, Tambung Sirina Pace atau depan PT Coca-Cola. Asa Roma Sude anak sekolah minggu ni Huriata di Ulaoni. 4. Tona Sinode Distrik 10 Pitu IBT. Gereja kita menerima pesan Sinode Distrik 10 Pitu IBT sebagai berikut. Tona Sinode HKBP Distrik 10 Pitu Indonesia bagian Timur. Tanah Toraja, tanggal 16 sampai dengan 18 Juli 2024. Terpujilah Tuhan kita Yesus Kristus, Sang Kepala Gereja, atas anugerah dan penyertaannya. Sinode HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur telah terlaksana dengan baik pada tanggal 16 sampai dengan tanggal 18 Juli 2024 bertempat di Tanah Toraja. Yang menjadi tuan rumah sinode ini adalah HKBP Resort Sulawesi Selatan dan Resort Tamarunang. Sinode tersebut diterangi oleh tema supaya kamu dibaharui dalam roh dan pikiranmu, Efesus 4 ayat 23. Adapun jumlah peserta sinode distrik ini berasal dari fungsionaris distrik dan utusan dari 17 resort. Sebelumnya 15 resort. Jumlah peserta sinode yang diharapkan hadir 81 orang, yang hadir 69 orang, dan tidak hadir 12 orang. Presentasi kehadiran 85%. Sinode distrik ini memiliki agenda tunggal, yakni pemilihan fungsionaris distrik, yaitu Badan Audit Distrik 3 orang, Majelis Pekerja Sinode Distrik atau MPSD 8 orang, sebelumnya 6 orang, serta pemilihan untuk pusat yaitu Majelis Pekerja Sinode dalam kurung MPS 2 orang, panitia pemilihan di Sinode Godang 2 orang, dan calon pareses 3 orang untuk periode 2024 sampai dengan 2028. Seluruh rangkaian pemilihan tersebut berjalan dengan baik dan penuh dengan damai sejahtera. Beberapa hal lain yang menjadi perhatian dalam sinode distrik ini adalah agar seluruh pospel yang sudah ada di distrik ini diusahakan menjadi jemaat penuh dan resort-resort supaya lebih antusias dalam membuka pospel yang baru. Demikianlah tona sinode distrik ini disampaikan kepada seluruh jemaat di HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Kami ucapkan terima kasih atas doa partisipasi seluruh jemaat dan secara khusus HKBP Resort Sulawesi Selatan dan Resort Tamarunang, sehingga sinode distrik ini telah berjalan dengan baik. Tuhan memberkati kita sekalian. Tanah Toraja, tanggal 18 Juli 2024, atas nama peserta sinode distrik Pareses HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur, Pendeta Abednego Sitompul MTH. Demikian pembacaan tona sinode. 5. Belajar katekisasi CD. Diberitahukan kepada seluruh anak belajar katekisasi CD untuk mengikuti pembelajaran katekisasi CD pada hari Minggu tanggal 21 Juli 2024 pukul 17.00 WITA di gereja ini. Diharapkan kehadiran seluruh anak CD mengikuti kegiatan tersebut. 6. Penambahan atau rekrutmen guru sekolah minggu. Hombar tu Pangiduan Guru Sekolah Minggu ni Huriata, Marhite Dewan Koinonia, naung dipasahat di sermon parhalado, ima penambahan atau rekrutmen guru sekolah minggu, godangna 2 halak. Asa mangaradi maruas ni Huriata, na olo gabe guru sekolah minggu ni Huriata. 7. Pilihan tujulo. Di perminggota sadarion,
pasahat pelian tujolo dohita bahen tu fakta tu Lembaga Alkitab Indonesia LAI tapasaha madi bagasan lasni roha. Walu ruas namar sahid parhalado doh sude ruas ni huriata HKBP Tamarunang manangiakon ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saya itu hatta mana mangaleon hamalumon doh tahi paso. Mulu adong siang ruas huriata namar sahid di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua tu parhalado manang padita. Ruas namar sahid Agusta Christine Borusianipar ulaya tolu perawatan di Jabu. 2. Amang Situa Ade Siregar wilayah 2 perawatan di Jabu. Sia ruas namar ulang tahun parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun sia tanggal 15 saat tu tanggal 20 sada Juli. Saya tu hatta nama ngalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songoni nang hai pason ruas namar ulang tahun. Sada inang Boru Pardosi tanggal 15 Juli wilayah 2. 2 Nahum Agio Bernison Sinaga anak sekolah minggu tanggal 15 Juli wilayah 2. Tolu Frans Simon Sinaga Naposo tanggal 15 Juli wilayah Tolu. 4 Amang Situa Dehu Tapea tanggal 10 Juli wilayah Tolu. 5 Dean Darius Nahampun anak sekolah minggu tanggal 17 Juli wilayah Tolu. 6 Amang HM Sitompul tanggal 18 Juli wilayah 2. 7 Angelin Monica Simaremare Naposo tanggal 20 Juli wilayah Tolu. Walu Alfan Pasaribu anak sekolah minggu tanggal 20 Juli wilayah Sada. Poda Tolu ayat 10 onong di tangan nasiamu do gajang ni umur jala dihabirang na do hamoraon do hamuliau. 10 ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado do sude ruas ni huria HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun Pardongan Saripeon tu ruas namirayahon sian tanggal 15 saat tu tanggal 20 sada Juli. Ruas namirayahon keluarga Amang S Utabarat inang SH Buru Simajuntak tanggal 15 Juli wilayah Sada. Saya tu hatta na saya toktong mangalio pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 sada ruas naro tu permingguan. Minggu tanggal 14 Juli 2024 ibadah umum torokna 110 hala. Minggu 14 Juli 2024 di sekolah minggu torokna 55 hala. Jumat tanggal 10 Juli 2024 pertanyaan wilayah 2 di bagas ni keluarga Amang MH Sitompul inangge Boru Lumban Tobing toropna 45 hala. Angka Rumawi 2 Parhepengon ni huriata boy mata bereng di tikting parhepengon na adong di hitabe. Songoni matikting ni huriata di bagasan minggon tatanya ko maasa gabi pasu-pasu doholas ni roha di hita terlumubi gabi hamuliaon di goar ni Tuhata. Amin. Tabegi makor ama.
Merede maita sian bukede nomor 210 sada ayat sada do uluna bu tapasat pilihan sada A, sada B do pilihan kedua. Tuhan Yesus si permahan, au biru nado, Yesus gori horohanu, saiku
Damini debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti, ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Shalom. Horas madihita sa luhut na. Selamat hari Minggu. Damang day ng haanggi ng pinaribot na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tahalasom ma hata ni debata na mambuhali nguluta rohata pikirata ima na dene sian panuri rang Jeremia biddu 23 ayat sada tolhas tu ayat onom asa tajahama marsika soreng sia kami ma ayat na parjolo luba-luba do pak parmahan na jahat marjea ma parmahan aka na mangago dohot paserakon biru-biru nahu parmahani ninna Jehovah. Jala papungoku ma pasi-pasi ni pungwaki siyan saluhut luat habolongan nasidei jala aduoku nasida mulak tu pajapalan nasidei asa matorop mabue nasida. Idama narodo aka arisogut ninna Jehovah patindangokuma disidapit sada tubur na tigor na bangkit raja jala na pistar jala hajong-jongan na mauhum dohot atigoran di tanoi. Ujahoma di dalam bahasa Indonesia amang inang janji tentang tunas Daud yang adil. Celakalah para gembala yang membiarkan kambing domba gembalanku hilang dan terserak. Demikianlah firman Tuhan. Sebab itu beginilah firman Tuhan Allah Israel terhadap para gembala yang menggembalakan bangsaku. Kamu telah membiarkan kambing dombaku terserak dan tercerai-berai, dan kamu tidak menjaganya. Maka ketahuilah, aku akan membalaskan kepadamu perbuatan-perbuatanmu yang jahat. Demikianlah firman Tuhan. Dan aku sendiri akan mengumpulkan sisa-sisa kambing dombaku dari segala negeri kemana aku mencerai-beraikan mereka. Dan aku akan membawa mereka kembali ke padang mereka. Mereka akan berkembang biak dan bertambah banyak. Aku akan mengangkat atas mereka gembala-gembala yang akan menggembalakan mereka, sehingga mereka tidak takut lagi, tidak terkejut, dan tidak hilang seekor pun. Demikianlah firman Tuhan. Sesungguhnya waktunya akan datang, demikianlah firman Tuhan, bahwa aku akan menumbuhkan tunas adil bagi Daud. Ia akan memerintah sebagai raja yang bijaksana dan akan melakukan keadilan dan kebenaran di negeri. Dalam zamannya Yehuda akan dibebaskan dan Israel akan hidup dengan tentram. Dan inilah namanya yang diberikan orang kepadanya, Tuhan keadilan kita. Idu sahatna horasma dihita saluhutna damang dainang haanggi na pinaribot na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus
Kristus. Didiki tajahana kaning sian ayat sada hatana parjolo picang-picang nabui idauta. Kalau boleh dimunculkan lagi ayat satunya. Hatana parjolo mulubui berengokta marjeama celakalah. Sianon boy berengota amang inang so dia sestongna muru ni debata tuaka parmahan. Ngasiga saluhutna na pinasahat ni debata. Holan alani akan narikot di ngolu ni parmahani na parjulu di ulahon. Alani muruk debata diduk di ayat na parjulu marjeama. Siani masuk mahita amang inang diturpuk jamita sadarion taringot tu parmahan. Ay molo didokon parmahan penggembala edang mungkin amang inang parmahan didokon diguari maibana parmahan penggembala alai molo dang manadda dorbiana ikon ditada parmahat do dorbiana asabui di jamoton asabui di iring-iring asabui di jagahon. Kolan nama mulus yang juluna ngadi boto dorbiana di manang daw ima parmahan. Napaduahon parmahan ikon tinggil do amang inang. Holan na makuling ngadi boto bah dorbiaku na masa. Mulut ingot dope amang inang so dia hitana jolo tinggal di huta. Molo nga makuling na di pudi jabu nga taboto bah ikon silehono nama mangan ikon adong nama ulaw ikon tinggil do amang inang napatuluhon odo na paling rikot parmahan dorbia ikon diboto do amang inang holan na aha na hurang di dorbiana aha kondisi dorbiana. Buha carana, bagaimana caranya kita bisa memaksakan seandainya maaf amang inang. Molo takas tabereng sejot-jot dui adong dorbia kambing atau domba maaf yang mungkin cacat. Buha carana moloon memaksa karijo. Buha carana dipaksa asa hatop mardalan dang mungkini. Alani i parmahan ikon takas do amang inang diboto ulaw na pinasat wibana laho marmahan. Natape bahat parmahan dibuan dorbiana tu inganan tu sada inganan dipasop budo. Na pasti dibuang mapegi botari di alap mak dibuan mamulak dipamasuk tu kandang. Dang diboto parmahan ahana masa na diadupia kadorbiana dang parmahani jod-jod do hurasa taingot ati amang inang alani rekod ni na marmeyam contoh na julu adonang buam mon tu tatang lapangan lob bumon asamangan dibuam mak saat disan dipasob budo itu dakiabi ado mungkin amang inang tabereng manang tabegi manang taida parmahan na hudul di samping ni dorbiana dipasob budo songoni manang narope babiat amang inang laho memangsa dorbiane dang diboto ido namasa amang inang diturupuk sadarion alani di guarima topik minggu sadarion Jahoba marmahani bangsona Tuhan menggembalakan umatnya. Takas do taboto amang inang jala tapeop tahangoluhon tahaporsyai Tuhatta Yesus Kristus ima parmahan nadinggan jala ido na dia tindakon raja pesalmen pemasmur raja David molo tabuka amang inang di pesalmen 20 ayat sada Jahobado si parmahan au
Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Ia membaringkan aku. Iya. Di pabua do songot dia ulon na binahen ni Jahuba. Ido na dia tindakon. Alani i molo tabereng diturpukon amang inang hata na parjolo marjiama. Parmahan na holan mamikiri tungoluna. Parmahan na sopola be mamireng parngoluon ni Dorbiana. Parmahan na so ulo be mangalio roha tuaka Dorbiana. Ala ni muru di bata marjia mahamu. Jala dang hata holan marjia amang inang. Ala di dokod do. Audo na pasaton uloni tuhamu. Jala haduan ikon dipertanggung jawab podo. Boha ulon na pinasahat ni di bata. Alani molohita na mambuan bibil. Molodang tabuan bibil tabuka handphone, tabuka majo amang inang di Hesekiel bidutulu. Ayat 10 pitu saat 20 sada. Hesekiel bidutulu ayat 10 pitu saat 20 sada. Ngata buka be. Asa ujahau matuhita tapa ihut ma amanginang di bagas sarohata. Hesekiel bidutulu. Hesekiel bidutulu ayat 10 pitu 120 sada. Iaho anak ni jolma nunga hupabangkit tobaen si parmahan halak Israel di baheni sai tangihom mahata naruar sian pamangaku aka si patol hasommu paluba nasida sianau molo hudok tu parjati ikom mateho HP dang di palubaho ibana jaladang dia poiho ibana manudal hondalanna najahati asa dapotan hangoluan ibana nian senamate do nian parjati di bagasan hajahatonna alai sian tangamido partunggu honoku mudarna alai anggo di palubahodo parjati HP dang ulu ibana mana dikon hajahaton nai do dalanna najati mate di bagasan hajahaton nama ibana alai maluado anggo todim alemolo ditadikon partigori hati goranna na sailaon jala di ulahon hagiduhon bahenoku ma partu Tuhan tujolona asa mate ibana aidang di palubaho ibana mate di bagasan dosana donian ibana jaladang be ingoton hati goranna nani ulanai alai anggo mudarna alai mudarna sian tangam mudo pangidoku alai molo tung di palubaho partigori na seleon unang nian mardosa partigori gabe laoso mardosa ibana ikon mangulu ibana ala na ulu ibana palubaon hope nunga di paluaho todim idu amang inang na ikon yang ingotota idu salah satu si piopon ganup akaparmahan ajot-jot doi amang inang mulut abereng na jot-jot di tengah-tengah nguluta olo do si pata taboto nasalah alai tapasip dengan cara anong gabi sogo rohana tuaw songonon naparjulo napaduahon Oma amang inang bohal na paling utama ternyata tidak perlu amang inang menanggapi suatu persoalan dengan cepat-cepat dengan tindakan yang sangat cepat ikon jamot ai itu salah satu poda tohonan ni situa mamata-matai ruas majagahon ruas manangyakon ruas itu paingoton ruas itu na boy beringota amang inang senturpukon alani kembali mahita tu ginjang muse jauh bado si parmahan au molonung ngatape opon jauh bado si parman au berarti jalodo ulaon namarmahan
Jala ikun taboto isido namarmahan isido dorbia. Bahat do amang inang talumobi di hamu remaja na poso bulung. Dang takas taboto isi namarmahak kita. Alai taboto ma didikitar tutu ngoluta. Oh Tuhan, olah tuhodo au mangalu-alu. Itu na jujut. Ketika pergumulan itu datang, pada saat itulah kita mengetahui bahwa kita adalah manusia yang lemah, manusia yang memiliki keterbatasan, manusia yang memiliki kekurangan. Alai titik kidang tertutup, bahat dope ala amang inang na mangasahon pikiranna, manada nguluna, manada dirina mangulahon pardalanan ni nguluna. Idu naso di halomohon debata. Songo dia akka parmahan hati hai yang dia tidak melihat lagi rakyatnya, dia hanya bisa memaksakan. Songonon muludang boy songonon muludang boy muruk ma debata disuruh ma panurirang Jeremia paingoti paingot masaluhut na kaparmaan dang nasida na punasa dorbiai ai audo na punasa dorbiai audo na pasaton tu nasida dang nasida na manglului tu ibana alai audo na mangalehon tu ibana. Idu amang inang na masa ditikyon na paduahon dang adong beholong sudah seperti tinggal di hutan. Yang ada adalah keserakahan, keegoisan. Bui bereng amang inang di partiken wengon suku-suku mon. Tolap dope jolmai gabe parman tudonganna. Yang ada kelihatan pada saat ini ngagabe babiat bebahat jolma amang inang tudonganna. Dang adong beholong. Na adong di pikiranna. Buhama carana mana bugon ibana. Buhama carana pasidikon ibana. Buhama carana mambalokon ibana. Dadong di pikiranna naro turohana buhama pabangkit tondongaki. Buhama unang tartutu dongaki. Idu amang inang nabuhi berengot tadi turpukon. Alani di paingon ma marhiti turpu jamita sadarion. Marjia dohalak molo dang makangoluhon ulaw na pinasahat ni debata Roma suku-sukun ulu amang namarmahan kan padita do namarmahan kan amang parhalado do ikundohonok ku amang inang dang ama sahala ama molo dang di pabangkit debata gabe ama di tonga-tonga keluarga dang ina sada ina molo dang di pabangkit debata gabe ina di tonga-tonga keluarga. Jala debatado na pasadahoni, debatado na pasahatoni, jala haduan ikok sian debatado, jala debatado na mangidohon pertanggungjawaban ni sia kita saluhut nalani kundohonok kumamang inang ganupita na tinopan ni debata nunga di babangkit gabe parmahan alai mamereng ulaw na pinasahat ni debata sahala padita ikon marmahan ruasna ikon marmahan saluhut na kaparhaladona ikon marmahan di tonga-tonga keluargana sahala parhalado ikon marmahan aka ruasna ikon marmahan aka keluargana sahala ruas ikon marmahan saluhut na aka anggota keluargana ido alani sipata kan mau luboy jujur hitautik amang inang ate olo do sipata songon di luat na asing olo do songon sadana toras contoh na mardik kan tu geleng molo di sondang adongi amin amin idu mardik kan tu geleng molo siakangan jot-jot molo bawa dei jonok tu o makna molo siap pudan molo boru dei jot-jot tu bapana jot-jot mai boru ni bapana. Jadi si nomor 2 tuh dia tuh tetangga dan mungkin
Itu ngapa duahon mulu hasia anak ni jolmai, anak ni bapak ni juara sada manang sudi mak dapat ni bana di guara mi anak ni mulu kasih kan itu kan jujur di kan mulu hasia ranking sada tadadoh amang anak ni bapak apa memang luar biasa omak jojo omakmu lo marhui bapak asa disiak manu alana ranking sada ale mulu tinggal kelas dang manu disiat isi do anak ni nama disiat odona jujut amang inang alani ini paingo mahita ganup na adong di ngolutai na pinasahan ni di batadi jadi tu dia do hita marsormin tu jauh do marmahan bangsona ay bangsoni di batado hita ikun dohonot tado alai iyang guau doh ngaku saja bu ikon jauh bado oluan nami idu neng dipaingon mari diturpukon amang inang alani alas somma olu amang patita si bata mulung akhir bulan murat niya kasih taonon mamang bahat niya keperluan ingok ma moloro si taono namang inang ngapar jolo ditada di batang oluta isi alani di pasahat di batang asa rodo anu kita mangalu-alu salut na tu di bata ali Tuhan o manamasa itong atong nguluku alay dakita na punasa nguluta de batado na punasa nguluta ahape namasa ditong atong nguluta Jahuba manjagaho amin amin itu alani saya sangat tertarik sebuah lagu ini bahasa Indonesia memang sering ini dibuat menjadi sebuah kor bagaimana ketika kehidupan ini diibaratkan seperti sebuah kapal di tengah-tengah ombak. Iya, boy di bahen jo. Adong diri na tahe. Multimedia. Iya, iya. Muluboy tadi hum majuda amang inangda di tengah ombak. Jalamang idu mahami Tuhamu amang bergocinami. Asa tadi hum majo alay muluboy unang pul. Satu suara pe. Alay tatari matu ngoluta. Tarimang rimangi ma pandungan iyon ni di bata. Tarimang rimangi ma amang inang satu di kion. So dia pangaramot iyon ni di bata. Ito nga to nga nguluta. Painda mang ma. Dibuat di suara nada. Suara saya ada 2 4. Ulang gak bisa ada suara sudi.
hidup. Na siga di paturi emang. Na borat si taonon diangkat debata si taonon na marsahit dia puli debata disodangi rohado pikiran na uhud dipapos debata rohana debata na mandungani ibana alani ima amang inang na dihatindakon Jahoba si parmahan na marmahani ganup ngoluta jalan abuy dohonota amang inang takas ditata debata isehita. Dalam kehidupan sehari-hari mungkin kita mampu mempoles seolah-olah kita kuat. Alai debata na punasa nguluta di botodo. Aha nabui nagabi halobiota. Aha do nagabi hahurangata. Debata na mananda. Alani paluas maamangina debata marmahan nguluta. Jala paingot maamangin ang ngolum totita audo dorbiani debata dang debata nagabe dorbiata alai hitado nagabe dorbiani debata ibanama namarmahan ngoluta alani pahibul maroham amanginang tarlumobi di hamu remaja na poso bulung yang mungkin saat ini bimbang dengan untuk masa depan mau jadi apakah saya ingong ma debatana marmahan ngulum ikon sakap ni debatana saud di tonga-tonga ngulum dang sakapmu debatado na mangiring-iring pardalanan ni nguluta amin martangnya kita mau lihat male Tuhan marhite hatam nanunga mama kulingi roha do pikiran nami di paingot to hami ganup ale Tuhan debata hodo na punasa ngulu nami hodo na marmah kami hami mah aka dorbiam tutudo ale Tuhan debata maragam na jujut masa di tonga-tonga ngulu nami ale Tuhan debata alai marhiti hatam ditikion ale Tuhan debata di paingot to hami ale Tuhan asa biar mida Jahoba mahami madalani ngulu nami jala asa di paluasami mali Tuhan debata ngolu nami on pikiran nami tot dinami saluhut na adong di tonga-tonga ngolu nami pakiomu laho pasangapon guarmu nabadi marhiti pardalanan ni ngolu nami tutudo oleh Tuhan debata songon sada kapal di tonga-tonga laut na maragam aka ombak lau menghantam songon itu pardalanan ni ngulu nami ale tutudo oleh Tuhan dang dipasubuho hami dang dipaluaso hami totong do ditatapo oleh Tuhan debata ditugu-tuguho hami diangkat todo saluhut na akka sidang ngulun nami si taonon nami jala dia pusihodo ganup akka ilu-ilu ni ruas ni huriam laho mangalupi si taonon na disodangi horo hado pikiran ali Tuhan debata di paposoro hanami ganup ali Tuhan debata alani tutu maho parmahan nadinggan di tonga-tonga ngulu nami ajari hami Tuhan laho maka nguluhon hatam gabe bohal na mangulu di tonga-tonga ngulu nami songoni pele Tuhan ditikion dibuat kami gomos di bagasan tangyang nami ganup akar ruas ni huriam na di bagasan parsahiton Agusta Kristin Borussia Nipar na bosom amanam yang mangsitu adi siregar ali Tuhan debata hodo na punasang ngulu nami alani mali Tuhan debata si maroham tatap manasida homa Tuhan na manopot marhidi totim dinalao mangerbakon tangamu nagu habadeoni mamasu-masu pamatangna lehonommu gugu lehonommu hai pason talumobi Tuhan paingot nasida asa totong mangasahon jala mangalu-aluhon pardalanan ning ngoluna namasa di tonga-tonga ngoluna holan tuho sabing songoni di hami saluhut nali Tuhan debata na marpungu ditikion di bagas corom ali Tuhan debata molo na di bagasan sidangolo kami molo di bagasan arasa kami molo di bagasan parasahito kami ali Tuhan debata si roham ali Tuhan tatap kami
lehonom muma hai pason di ganup ngulu nami talumobi Tuhan totong paingot kami asa holan mga sa hokko mahami madalani ganup pardalanan ni ngulu nami ditikyo pele Tuhan di bata dibuat kami gomos di bagasan tangyang nami saluhut na ruas ni huriam na di bagasan sa minggon di bagasan las ni rohali Tuhan di bata ima na dileko tabba bilangan ni umur di ngulu na ali Tuhan asima roham totong maho na mamasu-masu na sida imali Tuhan di bata di inanami inang emburu pardosi imali Tuhan di bata di anakon huriam Nahum Agio Bernison Sinaga imali Tuhan di anakon ni huriam Franz Simon Sinaga imali Tuhan di bata di naposom amanami situade hutapea imali Tuhan di bata di anakon ni huriam Dean Daurius Nahampun imali Tuhan di bata di amanami amang AM Sitompul imali Tuhan di bata di anakon ni huriam Angelina Monica Simare-mare imali Tuhan di bata di anakon ni huriam Alvan Pasaribu totong mahole Tuhan di bata na manyudangi roha do pikiran na mamasu-masu ngoluna mangalehon akalas ni roha di tonga ngoluna songoni pele Tuhan di bata di ganup ruas ni huriam na tong di bagasan las ni roha ima ditabba bilangan ni umur pardongan saripion ima di keluarga manami amang S Huta Barat inang SH Boru Simanjuntak totong mahole Tuhan di bata na mamasu-masu pardonga saripion nasida hodo na pasadahon nasida li Tuhan di bata totong maho mian di roha do pikiran nasida songoni pe dihami saluhut na li Tuhan di bata naro tu bagas corom di tikion asima roham tatap mahami saluhut na li Tuhan di bata songoni dia kena makubasi di ulaun sadarion na li Tuhan di bata totong maho na mamasu-masu talumobi huriamon na li Tuhan dia ka program-program nanunga mardalan do naneng di patupa di tonga-tonga huriam dalan nami maliton di bata maka tindakon denggan ni basam na hodo na raja ni huria jala hodo na punasa ngulu nami dohot huriamon moliate mahupasat kami tuho mangasahon goar ni anak Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Tabuji duhata maride mahita sian bukiri nomor 714 uhupma tapasahat peliata. Tuhan nama kami, Tuhan kami ruasmu, lehon damai diri kami, akan hidupmu.
Tadiyo na isada las jongjong mahita. Tatangnya koma piliata ali di bata amanami na di bano gijang hodo haroroan ni saluhut sile hon lehon ading gado na salibasan na meliutus hu pasatami ma sian na nilomi tuhami pilen nami tuho sejalo megabe uap nucus di jelum pasu may jalaramoti asa hu perhasia kami pilenon pati bulon arajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni sileho-leho mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di bano gijang sai pinurbadi hama guarmo sero maharajaw mo se saud malomon iroham di bano tongon songon na di bano gijang leho madu hami sa daringon hongon luan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dong amardo satu hami unak kami togi untuk pengujunan palu amahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dami jalo amuma pasu sian Tuhan debata di pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur hom madamena tutodim. Shalom, selamat hari Minggu mak di Ita Saluhutna.